Mano, kur ir jāzina? Tule! Palju ei ole jäänud? Palju on jäänud? Ei ole palju jäänud. 10 on jäänud. No jõud, aga nüüd seisma jää. See on kõige tähtsam, et ma olen valest puhtu peal. Ja suund on ikka sinna. Vaatame. No ma lähen pärast sinna ka. Tervist. Nii koomas veel ei ole, teeb isegi vahet, kes on kes. Hästi. Nüüd võid joosta. Ei või. Ja.
vaata. Kolmist. Ei, ei. Üksi peab kõike tegema. Toistele võis aidata, jah. Tuleb, tuleb, tuleb! Liiva pealt tule! Liiva pealt tule! Kristi Nats veest, tuleme ka liiva! Läheb, läheb, läheb! Tule, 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 tuleme ka liiva! Sa kummi peal on maru libe! Hop, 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 hop! Tarde kolmas. Mis paase üle lähe? Paase üle. Kõige. Juhad on sulle või? Jooksu. Ei ole. On tere. Olemas ära. Võtata ei tohi. Väga õige, väga õige. Ise võtta. Tead, ma ei sure inimesele vett. Nagu ütleb Mihkel, ma arvan, et juhu tuleb pärast esimest tundi. Ette. Ei ole. Peiglis ei vaata. Tõesti. Kaks tuleb veel. Kaks tuleb veel. Ütle langs juua ka. Peab jooksma. Hästi, hästi, hästi. Jook kaasa. Praegu seite tohi veel. Läheme kõnime mäe peale. Jah. Läheme vaata, mille tuleb. Praegu vaata, lähevad nad siia. Ja,
Lähed minema? Lähed minna. Mis sa nüüd teed siis? Kroonikat. Mine ära selle. Ei ole, ma just tulin. Mis teist? Lapkom restignuus. Ei, ta on nii vaasne, ta on ruki eestada. Nomer. No ta, võta see number ära tal. Sest muidu on kae peal number olemas, mida ta hakkab torkima seal. Tuli tuli tuli. Jää, võtad ära üldse. Rahulikult, rahulikult. Te tean, pea käib ringi. Käib. Prille on vaja, sest on siit. No ei tea, ära võtta prille. Siit ikka. On, lendavad silm. Pane vihmat sadama. Ära ratta seal, kui nüüd istu. Ei istu. Ma vajan seal rätiku siia, ratta pärast siia. No olgu, edu. Läheb. Kaks ringi veel. Näed, võt, see tuleb, kaheks ringi tuleb. Väike enne ja käib. Sõida. Rahulik, laps. Ees. Vahetus. Mine. Kaks poissi oli kuulema. Kaks oli, jah. Okei. Pidurda, ratta pealt maha! Mine jah, sinna. Siin on praegu see ohtakult ees. No, ta sõltis ratta ka tegelikult päris kaugele. Ja, veel! Tubri, tõdru! Läheb. Kaks veel. Ta on juhe kaks sõitnud. Kaks on sõitnud. See on kaks veel. Hop! Hästi, üks ring veel. Üks ring veel. Ja päris pika vahega. Nii, vahetus alasse 29, sina veel kaks ringi. Hästi, hästi. Roosa juures rattalt maha. Roosa. Roosa ja juur. Vanaksi juurde. Poiste, oit. Teine naine. Я вас хотел загнать, потому что я на финише,
Meeste kolmas. Tuleb poiste teine. Lapsutage poisile ka! Tabli, tabli, tule lõpane! Liider läheb teisele ringile. Juba ja nüüd on naiste neljas ja viies. Nii, naiste teine kolmas lähevad teisele ringile. Üks ring veel. Kes tuleb teiseks, kes tuleb kolmandaks ühe ringi pärast? Aga üks on naiste ühe, teine naiste. Mis siis, aga ikkagi? Vahet ei ole, võrreme kõik saa. Eike. Nii. Naisvi. Ja võitu finish aplaas! Kristiina Soakas! Mäetaguse. Hästi hästi. Koht on õmme. Ei ole, mäetaguse. Ja parim koht on omal teisele ringi. Tule teisest sellest. No juba läks, ei ole midagi. Tule. Aba! Hästi, hästi, video on hea. Viimane ring. Ja üks. Ei ole ollu. Näo peal on olemas. Tal on ainult üks ring, jah? Jah. Kodu, kui 13 peab tulema. Jah, ta tuleb ratta kõrta. Ühelt poolt. Kiviga. Viimane ring tuleb veel. Veel üks ring. Jah, üks. Kaks jooksuringi kokku. See numbri võid ära panna siia, siis ei ole käes. Hästi, hästi, üks ring veel. Üks ring veel. Tabli. Võtad poolele. Ei, ilusti, see on... Finish tuleb. Pirukud, finish tuleb. Maarik. Naiste teine koht. Tabli. Läheb aga vahe sisse teinud. Hästi. Jaa. Kadri tõmba nii! Tubli! Tuleb! Lõpuni, aega tähts. Hästi. Hästi. Noh, kiired kommentaarid siis. Kukkusid või? Kettivad. Ei ole võimalik. Kus see kett läks? Üleval või? Ei, all viimasel. Naiste neljas koht üldarvistuses. Ja aeg olemas nüüd. Tabli. 18. finishisse. Tabli. Tabli. Ja meeste start.